Hurry up, hurry up. Sir have to go. Can I? Yeah, you can. Do it fast. Do it fast. Okay, we're done. Done, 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 done. Hold on, hold on. To hello guys, welcome back Karbi Sordar YouTube family. I hope you are all doing good. Pini video abang lalo, Ritu Riba lapen Shakti Kapoor komat actress si chothai ma laso photo langpon nangne don atum to, langpon phit nangte. Number 1, Anamika Rongpipi. Chelon-o yo, atum ta magli madi dak to. Atum ta theklonglo pen te ya. Ya. Chelon-o lo to. Nang number 2 abang langpon phit nang. Number 2 ma lo Manimka Rongpi. O Manimka Kropi pu ba. Alangli ke singer. Sa to, chelon-o lo. Next ma lo Kiran Ingtipi. Wow, chelon lo. Yoho, don atum arong do-o lagi. Wow, Chinese amonit ason chinglit. Wow, kartung big fan. Havar plung lo de. Wow. Yang mesi Hunmili Teronpi. Number 5, Mirmili Hansepi. Wow. Arloso ding mena, arloso dingpik de, actress ding ati. Next ke, oh. Lamai amen chinidetlo don atum, nanglitum chinide comment along thai no de don atum.